Illoqarfik manna 640 missaannik inoqartoq suliffissaaleqiffioqaaq. Suliffissaaleqisut 87-iupput, ilinniarsimasut aamma taakkununnga ilaallutik. Ruujorilerisut, sanasut, imaluunniit elektrikerit, allaffimmiit, tamaani suliffissaalerisut taamatut amerlammata. Aatsitassarsiorfissarlu illoqarfinni qaninnerpaagamikku suliffissaqartitsisinnaanera naatsorsuutigaat. Neriuuteqarpunga suu. Mingutsitsineq aallaaviulluni piniakkat. Ironbarkilli aatsitassarsiorfissaa neriuuteqartitsiinnanngilaq. Illuatungerluinnaanik aamma ersissutigineqarpoq. Piniarneq asoorluinnarneqarsinnaavoq, kulturitoqarsuutit qumilluinnarneqarsinnaavoq. Maanimi piniakkat ilaat upernaakkut avannaarsuanukarsinnaasarput, aqerlumillu aamma zinkimik piiarfissaq qanillattoratarsinnaallugu. Tappavaniissinnarlutillu ukialeriartorniarneq utersaartarlutik. Taamaalinerani sarfaq annertoorujussuaq ukiukkut pinngortarpoq. Taamaalineranilu minguk assigiinngitsorpassuillu saqqummeraalersinnaasarlutik. Puisi amiinik. Tamannalu pissappat inugguarnut kinguneqarnerlorujussuarsinnaanera aarleqqutigineqarpoq. Qilukka eqqarsaatigalugit, nannullu eqqarsaatigalugit, tigummikkut ajoqusersinnaapput, taamaasillutillu uagutsinnut nerisassaajunnaarlutik. Nunaqqatitik. Suliffissallu uterfigeqqeriartigit. Aatsitassarsiorfiup maani suliffissaaleqisut atorluartariaqaraat Arruttaq Qujaukitsoq isumaqarpoq. Pissutigalugu suliffissaaleqisut taama inukitsigaluta tamaani inuit amerlatigisut taama suliffissaaleqisut amerlammata ilinniarsimasullu. Marius Didriksenili suli nalornivoq. Apeqqummi maannamut suli akineqarsimanngitsoq qamani suli kaavisippaa. Mingutsitseqatarsinnaanera qanoruna kinguneqarsinnaasoq uagutsinnut.